יעצט האלט מען דף ז' עמוד ב', צוויי שורות פון אונטן די צוויי פינטלעך, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכי' עליו השלום, און welcome אין די נייע חודש'ליכע sponsor רבי שיע היים לעילוי נשמת, כ'געדענק נישט רבי שיע, וואס זאל מען זאגן? מרים, מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום. okay, so אונז האבן געלערנט די מקור פאר די דין פון שינוי קודש און שינוי בעלים ביי קרבן פסח, סיי אז ס'דא א מצוה וועגן דעם, in other words it's recommended, און סיי אז ס'איז מעכב. יעצט גייען מיר רעדן וועגן קרבן חטאת. זאגט די גמרא חטאת מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז ס'דא א מצוה צו שעכטן לשם חטאת און לשם די ריכטיגע בעלים, און step two, טאמער נישט אז די חטאת גייט זיין פסול. דכתיב שטייט אין פסוק, ושחט אותה לחטאת, איז משמע תהא שחיטה לשם חטאת, זאלסט עס אינזין האבן בשעת מעשה אז ס'איז לשם החטאת. okay, אשכחן שחיטה, זעהן מיר שוין שחיטה, וויאזוי ווייסטו אז די אנדערע זיך טון פיר עבודות ביי א קרבן, שחיטה, קבלה, הולכה און זריקה, וויאזוי ווייסטו אז די אנדערע דארפן אויך זיין לשמה, קבלה מנלן, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, ח' עמוד א', ולקח הכהן מדם החטאת, שתהא קבלה לשם חטאת. היות פון די connection צו די פסוק וואס די פסוק רעדט דארט וועגן א חטאת וואלט געקענט שטיין ולקח הכהן מדמה, אזוי ווי ס'שטייט ביי אנדערע קרבנות, די תורה האט געשריבן די ווארט החטאת אלס איבריגע זאך צו דרש'נען, היות אונז האבן א לימוד אויף די קבלה אז ס'דארף זיין לשמה, זאגט רשי פון דעם איז געקלארעט אויכעט הולכה, אזוי ווי מ'האט געלערנט אויבן אז די ווארט קבלה מיינט וואס מ'לערנט ארויס פון והקריבו און איז רמז אויף הולכה. so אונז וויל מיר דא באדאנקען רבי עקיבא, even though ער האט שוין געענדיגט זיין חודש פון ספאנסערשאפט איז ער נאך אלץ ווייטער געקומען so it's greatly appreciated. מ'וועט נאך איינמאל דאנקען רבי עקיבא קעזעלניק פאר ספאנסערן די פריערדיגע חודש, even though ער פארשטייט נישט אלעס פון וואס מ'רעדט אויף א mic און פארשידענע אנדערע זאכן אבער ער פארשטייט אז ס'איז די ריכטיגע זאך. זאגט די גמרא, ואשכחן שחיטה וקבלה, okay אונז טרעפט מען שוין עבודת השחיטה עבודת הקבלה דארף זיין לשם חטאת, זריקה מנלן וויאזוי ווייסט מען זריקה דארף אויך זיין לשמה? דאמר קרא שטייט אין פסוק וכיפר עליו הכהן מחטאתו שתהא כפרה, וואס אונז ווייסט מען די main זאך ביי א קרבן, די main כפרה קומט פון די זריקת הדם, דארף זיין לשם חטאת. זאגט די גמרא אשכחן שינוי קודש, אונז זעהן מיר אז ס'איז א מצוה צו אינזין האבן ביי די עבודה פון די חטאת אז ס'זאל זיין פאר א חטאת, נישט פאר א צווייטע קרבן. שינוי בעלים מנלן, וויאזוי ווייסט מען דארף אינזין האבן פאר די בעל הבית נישט פאר א צווייטע? אמר קרא שטייט אין פסוק וכיפר עליו, פאר די מענטש וואס ברענגט די קרבן זאל מען אינזין האבן צו שפריצן די בלוט, עליו ולא על חברו ס'דארף זיין זיינס. אשכחן למצוה לעכב מנלן, okay it's recommended, וויאזוי ווייסט מען אז טאמער נישט איז עס נישט approved, ס'איז פסול, כדאמר רבינא בריה דרב יהושע שטייט לגבי די חטאת, די נזיר דארף ברענגען ווען ער ענדיגט זיין נזירות, ועשו את חטאתו, די תורה האט געקענט שרייבן ועשו את החטאת, וואס שטייט חטאתו? די חטאת איז כשר נאר אויב עס געברענגט לשם די נזיר, חטאתו זיין נזיר, אויב אזוי הכא נמי ביי א רעגולער חטאת האט די תורה געקענט שרייבן וכיפר עליו הכהן מחטאת, היות עס שטייט מחטאתו לערן איך ארויס אז די גאנצע חטאת ווערט פסול טאמער עס איז נישט געווען אינזין לשם חטאתו זיין חטאת לשם די בעל הבית. okay, אשכחן מצוה בשינוי קודש, אונז טרעפן plenty מקורות אז ס'איז א מצוה אז אלע עבודות פון די חטאת זאלן זיין לשם די חטאת און נישט לשם א צווייטע קרבן. אזוי קומט אויס פון די דריי פסוקים וואס האבן געברענגט, מ'לערנט ארויס שחיטה פון ושחט אותה לחטאת, קבלה און הולכה גייען צוזאמען פון ולקח הכהן מדם החטאת, און די זריקה לערנט מען ארויס פון וכיפר עליו הכהן מחטאתו. יעצט, אונז ווייסן מיר אויך די מקור פאר עבודת זריקה בשינוי בעלים, בין למצוה בין לעכב, אז ס'דא א מצוה צו שפריצן די בלוט לשם די בעל הבית, און אויב עס געשפריצט פאר א צווייטן גייט עס זיין פסול, וכיפר עליו מחטאתו, פון דעם נעמט מען ארויס די שינוי בעלים ביי א חטאת שטייט לגבי די עבודה וואס איז מכפר, וועלכע עבודה איז מכפר? זריקה, אזוי האב איך שוין געלערנט פון די עליו לערנט ארויס אז ס'איז א מצוה שפריצן פאר אים פאר די בעל הבית, די ו' פון וחטאתו קומט צוריק נאכאמאל לערנען, טאמער האסטו נישט אזוי געטון גייט עס מעכב זיין ס'גייט זיין פסול. יעצט לעכב בכל עבודות בשינוי קודש, טאמער ביי אלע אנדערע עבודות מיט אינזין געהאט א צווייטע קרבן וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז פסול, ובשאר עבודות בשינוי בעלים, בין למצוה, בין לעכב, in other words ביי אלע אנדערע עבודות חוץ פון זריקה, אויב האסט אינזין געהאט לשם א צווייטע קרבן אז ס'איז פסול מנלן וויאזוי העסטו וויסן? אמר רבי יונה אתיא איך לערן עס ארויס מחטאת נזיר, דכתיב בה וואס שטייט אין פסוק ביי די נזיר, והקריב הכהן לפני ה' ועשו את חטאתו ואת עולתו, שיהיו כל עשיותיו, יעדע עבודה וואס דו טוסט פאר די קרבן לשם חטאת, זאל זיין פאר די חטאת. און היות די פסוק דארף נישט צו לאזן הערן די basic מצוה אז מען דארף טון אלע עבודות פאר א חטאת, ווייל דאס לערנט מען שוין ארויס פון any אנדערע חטאות. אויב אזוי איז דער פסוק available, עס קומט צו פסל'ן א חטאת אויב עס קומט any פון די עבודות לשם א צווייטע קרבן אז ס'גייט זיין פסול. Okay, אשכחן שינוי קודש, טאמער האסט אינזין געהאט א צווייטע קרבן ביי אלע אנדערע עבודות אז ס'איז פסול, שינוי בעלים מנלן, וויאזוי ווייסטו אויב מ'האט אינזין געהאט פאר א צווייטע בעל הבית חוץ פון זריקה אז ס'איז א מצוה צו אינזין צו האבן די ריכטיגע בעל הבית און טאמער נישט אז ס'איז מעכב? אמר רב הונא בריה דרב יהושע, די תורה האט געקענט שרייבן ועשו את החטאת, אנשטאטס דעם האט די תורה געשריבן חטאתו, די עקסטרע ו' לערנט אונז, ס'דארף זיין אלע עבודות זאלן זיין לשם די נזיר וואס דאס איז די בעל הבית פון די קרבן. רש"י איז מסביר, even though די פסוק איז נאר א מקור פאר שינוי בעלים ביי אנדערע עבודות, און איז נאר א מקור פאר שינוי בעלים ביי אנדערע עבודות למצוה, נאר למצוה נישט לעיכובא, און מ'גייט ארויסלערנען פון שלמים, אזוי ווי א שלמים זעהט מען ביי זיינע הלכות, ס'איז נישטא קיין נפקא מינה צווישן איין עבודה צו די צווייטע עבודה, די זעלבע זאך ביי א חטאת, ס'איז נישטא קיין נפקא מינה צווישן איין עבודה און די צווייטע עבודה, היות אונז האבן שוין געלערנט אז זריקה איז מעכב בשינוי בעלים, אלע אנדערע עבודות האט מען שוין ארויסגעלערנט ס'דא at least א מצוה ביי שינוי בעלים, יעצט גייט מען שוין נישט ארויסלערנען, יעצט גייט מען שוין נישט מאכן קיין חילוק צווישן זריקה צו אנדערע עבודות, היות די זריקה איז מעכב בשינוי בעלים, גיי איך זאגן אלע אנדערע עבודות איז אויך מעכב בשינוי בעלים. מתקיף לה רבינא, אלא מעתה, אויב אזוי, לויט וויאזוי דו זאגסט יעצט אז מען לערנט ארויס פון די ו' פון חטאתו, די ו' איז א איבריגע זאך און ס'ברענגט דיך א לימוד. אויב אזוי יעדע מאל וואס ס'שטייט א ו' ביי א נאך א קרבן זאל מען אויך עפעס דארפן ארויסלערנען, עולת האט געקענט שטיין, שטייט עולתו, מאי דרשת ביה, וואס גייסטו דרש'ן פון די עקסטרע ו'? און זעהן מיר נישט קיין שום דרש פארוואס ביי די חטאת לערנסטו יא ארויס א דרש ביי עולה נישט. זאגט די גמרא לרבינא, נאך לויט רבינא אים איז שווער געווען די ו' פון עולתו, קענסט פרעגן ווייטער, מנחת מנחתו, נסך נסכו, מאי דרשת ביה, וואס גייט וואס גייט ער דרש'ן מיט די דרשה? פארוואס פרעגט דארט נישט רבינא ביי דיר פסוקים פארוואס וואס גייט מען גייט דרש'ן פון דעם? זאגט גמרא ההוא מיבעי ליה די ו' פון די זאכן דארף מען האבן, עס שטייט ביי די ווערטער מנחתם ונסכיהם, שטייט אסאך מאל ביי די קרבנות פון חג הסוכות, מנחתם ונסכיהם, איינמאל לערנט מיך ארויס אז די מנחה און די נסכים זענען כשר אפילו אויב עס איז געווען בלילה, די נאכט נאכדעם וואס מען האט געברענגט די קרבן. מנחתם ונסכיהם די צווייטע מאל, אפילו למחר, אפילו די following day. אז אויב מ'לערנט ארויס מיט די עין אלעזר די עקסטרע ו' מנחתו און די נסכו לערנט אונז, מ'קען ברענגען די מנחה און די נסך די נסכים אפילו נאך די זמן, even though די קרבן גייט שוין נישט זיין כשר דעמאלס, אבער די extras קען מען יא, even though מ'ברענגט עס separate, איז נאך אלץ considered מנחתו ונסכו, even though די rules זענען, האט סאך א גרעסערע time slot ווען ער קען עס מקריב זיין. דאס הייסט even though זיי קומען אלס א טפל צו די עיקר פון די קרבן, אזוי ווי די לשון התפילה ומנחתם ונסכיהם כמדובר ס'דא א חוב צו ברענגען מנחות און נסכים צוזאמען מיט די קרבן, לערנט מען ארויס אז מען דארף נישט מקריב זיין ממש בבת אחת עם הקרבן נאר האט א different time slot די נעקסטע נאכט און אפילו די טאג נאך די נאכט גייט אויך זיין כשר. אלא עולת עולתו מאי דרשת ביה וואס טוסטו מיט די עולה ו'? גיי איך ארויסזען א נייע יסוד. די גמרא האקט אריין פארדעם, אבער ותו נאך נישט שווער, מי גמרא מאי אהדדי, קען מען דען ארויסלערנען דין א רעגולער דין חטאת און א חטאת נזיר איינס פון צווייטן, חטאת חלב מחטאת נזיר לא גמרא, איך קען נישט ארויסלערנען א חטאת חלב מיינט א רעגולער קרבן חטאת, it was the most common קרבן חטאת וואס מען האט געברענגט, און דאס איז געווען די most common וואס פרויען זאלן זיך אויסמישן אינדערהיים, מען האט גע'שחט'ן די בהמה אין די backyard, עס איז געווען חלב און עס איז געווען כשר'ע פעטן, עס איז געווען זייער common ס'זאל זיך אויסמישן, אויך עס שטייט נאנט איינס צום צווייטן די רש"י אין כריתות ברענגט צו א reason ווייל גלייך נאך די פרשה פון חטאת שטייט די דין פון חלב, so that's די רעגולער משל די רעגולער example פון אבער ס'מיינט א רעגולער חטאת, כ'קען אבער נישט ארויסלערנען א חטאת חלב און חטאת נזיר, כ'קען, זיי זענען נישט גלייך איינס צום צווייטן, פארוואס? קיין יש עמה דמים אחרים, צוזאמען מיט די חטאת נזיר ברענגט מען פארשידענע אנדערע קרבנות, ס'דא א קרבן עולה וואס קומט מיט, ס'דא א קרבן שלמים, א נזיר איז נישט א one קרבן and you drop and go, אויב אזוי איז די חטאת סאך א חשוב'ערע חטאת ווי א רעגולער חטאת, קען זיין ס'דא מער חומרות דארטן, so מ'קען נישט ארויסלערנען איינס פון צווייטן. חטאת נזיר מחטאת חלב לא גמרא קען דאך נישט ארויסלערנען שכן א רעגולער קרבן, פארקערט א רעגולער קרבן האט אויך א חומרא, פארוואס ווען ברענגט מען א רעגולער קרבן חטאת אויף א עבירה וואס במזיד איז דא כרת, א נזיר איז נישטא קיין כרת, היות א חטאת נזיר קומט נישט אויף אזעלכע סארט עבירות, קען זיין א חטאת רעגולער חטאת איז הארבער פון א חטאת נזיר, און די חטאת די חומרא וואס גייט אן ביי א רעגולער חטאת קען זיין גייט נישט אן ביי א רעגולער ביי א חטאת נזיר, היות ס'קען נישט ארויסלערנען איינס פון צווייטן אדער פארקערט, האט די תורה נישט געקענט שרייבן די מצוה ביי איינס און ארויסלערנען פון דעם, האב איך געמוזט ארויסשרייבן ביידע. אויב אזוי, קען וויאזוי ווילסטו ארויסלערנען אז איין פסוק פסוק איז available איז ליידיג ארויסלערנען די צווייטע אז ס'איז מעכב שלא לשמה. אלא אמר רבא זאגט רבא, די פסול פון א חטאת וואס מ'האט מקריב געווען שלא לשמה אתיא מחטאת מצורע, גייסט ארויסלערנען פון א חטאת ביי א מצורע, דכתיב וואס שטייט ביי די חטאת מצורע ועשה הכהן את החטאת שיהא כל עשיותיו לשם חטאת, ער גייט עס מאכן די חטאת, איך לערן ארויס פון היות איך שוין ארויסגעלערנט פון א אנדערע פסוק, ס'איז א מצוה מקריב צו זיין א חטאת לשם חטאת, so דער פסוק וואס שטייט ביי מצורע איז available, קומט ער מיך לאזן הערן די מחשבה לשמה גייט מעכב זיין, לא בסכתין עני עבודה בשעת די חטאת שלא לשמה גייט זיין פסול. יעצט ואשכחן שינוי קודש, איך זעה אויב האסט געוואלט טשעינדזשען די קרבן that that's a problem. שינוי בעלים מנא ליה, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז מעכב אויב מ'האט אינזין געהאט א צווייטע קרבן אויב האסט גע'שחט'ן האסט געשפריצט די בלוט, any אנדערע עבודה, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז א פראבלעם? אמר קרא שטייט אין פסוק ביי די חטאת מצורע וכיפר על המטהר, גיי איך ארויסלערנען היות מ'דארף מקריב זיין די קרבן אויפן תנאי מיט די condition לכפר צו פארגעבן, על המטהר זה, אויף וועמען? אויף די בעל הבית, על המטהר, דער וואס ווערט גערייניגט, ולא על המטהר חברו, מוז עס זיין דווקא אויף אים און נישט פאר א צווייטע בעל הבית. פרעגט די וואס? פרעגט די גמרא ואכתי מי ילפא מאי דא, קען מען דען ארויסלערנען די חלב, חטאת חלב און חטאת מצורע איינס פון צווייטן? each פון זיי האט א חומרא, חטאת חלב און חטאת מצורע לא ילפא, פארוואס? שכן יש עמה דמים אחרים, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, ס'דא א אשם און עולה וואס קומט צוזאמען מיט דעם, חטאת מצורע מחטאת חלב לא גמרי שכן כרת, א חטאת חלב איז דא א איסור כרת מה שאין כן די מצורע איז נישטא קיין כרת, קומט אויס ווען ס'וואלט נאר געשטאנען ביי איינס וואלט איך עס נישט געקענט ארויסלערנען. okay, so דאס איז קלאר ווי מ'האלט יעצט, איך קען נישט ארויסלערנען די דין לשמה פון חטאת נזיר חטאת חלב איינס פון צווייטן, איך קען אויך נישט ארויסלערנען חטאת מצורע און חטאת חלב איינס פון צווייטן, so אונז האבן נישט קיין, איינע פון די פסוקים איז נישט available אז ס'זאל ארויסלערנען איינס פון צווייטן, מיחדא לא אתי, so איינס, צוויי מוזן זיכער שטיין, אבער number three, תיתי מיחדא חדא מתרתי, זאל איינס ארויסקומען פון די אנדערע צוויי, מ'זאל נישט דארפן list ן סיי חטאת חלב, די רעגולער, סיי חטאת מצורע און סיי חטאת נזיר, two out of the three should be able to give you a full picture. זאגט די גמרא מהאי לא לכתוב, וועלכע פון די דריי גייסטו ארויסנעמען? לא לכתוב רחמנא בחטאת חלב, ותיתי מהנך, זאלסט ארויסנעמען פון מצורע און נזיר, אז איך זאג מה להנך די אנדערע צוויי האבן חומרות, שכן יש עמהם דמים אחרים, זיי האבן אנדערע סארט קרבנות וואס קומט מיט פון דעם, פאר דעם איז דא א חומרא ס'דארף זיין לשמה, ווער זאגט א חטאת חלב, דער דארף אויך זיין לשמה, קען זיין ס'איז נישט מעכב. לא לכתוב רחמנא בחטאת נזיר זאל די תורה נישט שרייבן נזיר ותיתי מהנך מ'האט עס ארויסלערנען פון חטאת חלב און חטאת מצורע, אלא צו זאגן מה להנך פאר די אנדערע צוויי, שכן אין להן שאלה, there is no way out, א חטאת חלב קען מען נישט פרעגן א רב זאל מתיר זיין, א חטאת מצורע קענסט נישט בעטן א רב זאל מתיר זיין, נזיר האט א קולא, אזוי ווי מען קען מתיר נדר זיין קען מען אראפ נעמען די נזירות, there's a way out, ווען ער וואלט געוואוסט איך קען נישט מאכן קיין קידוש, איך קען נישט טרינקען די ד' כוסות טאמער איך בין א נזיר, וואלט ער עס נישט געטון, he has a way out. לא לכתוב רחמנא בחטאת מצורע ותיתי מהנך, אלא איך זאג מה להנך, זיי האבן נישט קיין אין באין בדלות, און צוויי ביי מצורע איז דא א special קולא, טאמער איז א גרויסע ארעמאן קען ער ברענגען א cheaper קרבן אפילו א פייגל, טאמער איז נאך א גרעסערע ארעמאן קען ער ברענגען אפילו lower קען ער ברענגען אפילו מעהל, זעהן מיר פארשידענע קולות אבער קען זיין אז די לשמה איז נישט מעכב. אלא נאר וואס דען? כ'לערן ארויס אז לשמה איז מעכב ביי א חטאת, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק וזאת התורה לעולה למנחת ולחטאת ולאשם גייט ער זינגען סוכות ולמילואים ולזבח השלמים, און קישר הכתוב די אייבערשטער האט צוגעגליכן די חטאת לשלמים, מה שלמים בין שינוי קודש בין שינוי בעלים בעינן לשמה למצוה, אזוי ווי מ'לערנט ארויס פון די פסוקים, אף חטאת בין שינוי קודש, סיי לשם א צווייטע קרבן בין שינוי בעלים בעינן לשמה למצוה, דאס איז recommended. הלכך מצוה שלמים, כ'לערן ארויס די מצוה פון שלמים, והנך קרא די אנדערע פסוקים וואס מ'האט יעצט צוריק געברענגט וואס שטייט ביי חטאת, גיי איך ארויסלערנען אז טאמער ס'איז געווען שלא לשמה איז עס מעכב סיי שינוי קודש סיי שינוי בעלים אז ס'פסל'ט. קומט אויס אלע חטאות לערן איך ארויס פון שלמים, ס'דא א מצוה נישט צו מאכן קיין שינוי בעלים נישט צו מאכן שינוי קודש, יעדע פסוק separately ביי חטאת חלב און separate חטאת נזיר און separate חטאת מצורע לערנט ארויס נישט נאר ס'איז recommended נאר טאמער נישט איז עס מעכב. פאר מ'גייט ווייטער כ'מיין די בארדיטשוב וואלט זיכער געמאכט א עסק פון די אידן וואס זענען דא live און זענען אין person, כ'האב געהערט א געוואלדיגע מעשה פון די חשיבות פון א דף גמרא, especially אזא צייט ווי יעצט ווען ס'איז שווער צו קומען און אנדערע קומען נישט, ברענגט עס ארויס זייער שטארק. איינער פון די גרעסטע, כ'וויל נישט זאגן די נאמען on recorded line אבער כ'וועל זאגן נאכדעם, אבער איינער פון די גרעסטע עשירים בדורינו איז געקומען צו רבי, געווען אין אנטווערפן ביי רבי לייביש'ל, און זיי האבן זיך זייער שטארק געמוטשעט צו בויען דארטן א מקווה. צו ענדיגן די מקווה. און דער גביר געקומען האט אראפגעלייגט 2 מיליאן דאלער לעילוי נשמת רבי לייביש האט פארלוירן א טאכטער, לעילוי נשמת רבי לייביש'ס טאכטער. און מיט דעם האט מען געענדיגט די מקווה. רבי לייביש איז מורא'דיג נתרגש געווארן. האט ער געדאכט וואס קען ער אים געבן פאר א מתנה צו ווייזן הכרת הטוב, האט ער ארויסגענומען זיין בעכער וואס ער האט באקומען פון זיין זיידע ביי די בר מצוה פון רבי איציקל, יא, רבי יענקל איז טאטע שווער, רבי איציקל איז געווען, ער האט געמאכט קידוש דערויף יעדע וואך און ער האט עס אים געגעבן. און דער גביר האט געזאגט, עס איז צו א חשוב'ע זאך, איך קען עס נישט נעמען. זאגט ער, וואס קען איך דיך געבן? זאגט ער, געב מיך א ברכה אויף שמחת החיים. so, ווען מען ענדיגט יעצט די מעשה, האט מען א גוטע מעשה. א גרויסע, literally מיט א בי, א billionaire, האט א פראבלעם מיט שמחת החיים, ס'פעלט אים עפעס, ווייסט, יעדע איינער איז jealous פון אים און ער איז jealous פון שמחת החיים. האט רבי לייביש אראפגעלייגט די קאפ, אפאר מינוט שפעטער האט ער אויפגעהויבן די קאפ און געזאגט, דאס איז א זאך וואס איך קען נישט אנווינטשן, דאס קען מען נאר האבן פון א בלאט גמרא. א מדריגה פון א פון א קלארקייט פון דער וואס קען רבי לייביש אביסל, איך קען אים נישט פערזענליך אבער ווי מען זאגט ווי ער נוצט אויס יעדע second צום לערנען, יעדע second פשטות גמרא גמרא גמרא, איך מיין הלכה אויך אבער איך מיין ער ליגט אין די דף גמרא, בין איך זיכער אז די עולם האט זיך אנגעשטרענגט צו קומען אים יעצט געבן חיזוק, greatly appreciated. Okay. ואשכחן חטאת חלב, אונז זעהן מיר א מקור צו די דין פון א חטאת א רעגולער קרבן, א דכתיב בה ווייל שטייט דארט אין פסוק ושחט אותו לחטאת נעמט ארויס דארף זיין לשם חטאת, ח' עמוד ב'. חטאת עבודת כוכבים, די חטאת וואס מען ברענגט ווען מען האט געדינט עבודה זרה בשוגג שטייט דארט אין פסוק אין פרשת במדבר נישט אין ספר ויקרא, און אזוי אויך די חטאת וואס מען ברענגט אין שמיעת קול, איינער שווערט אז ער האט נישט געוואוסט קיין עדות'שאפט און really האט ער יא געוואוסט, ער האט געשוואוירן פאלש און יעצט וויל ער האבן א כפרה, וביטוי שפתיים, דאס איז א חטאת וואס מען ברענגט ווען מען האט געשוואוירן פאלש בשוגג, אדער ער האט געשוואוירן און ער האט בשוגג נישט מקיים געווען די שבועה, וטומאת מקדש וקדשיו ווען ער קומט אריין אין בית המקדש ווען ער איז טמא אדער געגעסן קדשים ווען ער איז געווען טמא בשוגג, דלא כתיב בהו וואס ס'שטייט נישט ביי די אנדערע, ס'שטייט נישט אז ס'דארף זיין א special לימוד וואס מ'זאל ארויסלערנען פון דארטן אז ס'דארף זיין לשמה, מנלן וויאזוי ווייסט מען אז טאמער ס'איז נישט געווען לשמה גייט עס פסל'ען? זאגט די גמרא חטאת עבודת כוכבים אתיא מחטאת חלב, קען דאך ארויסלערנען פון רעגולער חטאת, שכן כרת כמותה ס'האט די זעלבע איסור כרת, במזיד וואלט געווען איסור כרת אויב אזוי איז די same parameter די same category אזוי ווי א רעגולער קרבן חטאת. והנך כולהו די אנדערע דריי וואס מ'האט אויסגערעכנט וואס זענען קרבן עולה ויורד, אתיין במהצד גיי איך ארויסלערנען פון די מהצד, וחטאת חלב, חטאת נזיר חטאת מצורע. די צד השווה צווישן די דריי זענען, זענען אלע חטאות און אלע ווערן פסול מיט א מחשבה שלא לשמה. אויב אזוי די קרבן עולה ויורד, היות זענען אויך קרבנות אויך חטאות, ווערן זיי אויך פסול במחשבה טאמער ס'איז געווען שלא לשמה. יעצט אויף דעם קען מען נישט פרעגן, ווייל אויב וועסט פרעגן מען זאל ארויסלערנען די דין פון א קרבן עולה ויורד פון א רעגולער חטאת, א רעגולער חטאת קען מען בכלל געבן אויף א זאך וואס האט כרת, מה שאין כן עולה ויורד האט נישט. שמיעת הקול און ביטוי שפתיים, די חטאת פון נזיר מצורע גייען ווייזן אז even though זיי האבן נישט קיין איסור כרת, ווערן זיי אויך פסול שלא לשמה. אויב וועסטו פרעגן מען קען נישט ארויסלערנען פון נזיר מצורע ווייל זיי האבן special אנדערע קרבנות וואס קומען מיט מיט דעם מה שאין כן עולה ויורד, א רעגולער חטאת ווייזן זיי האבן אויך נישט קיין special אנדערע קרבנות וואס קומען מיט פון דעם. הצד השווה שבהן זענען אלע חטאות, אויב מ'האט עס געברענגט שלא לשמה סיי שינוי קודש סיי שינוי בעלים איז עס מעכב און צופסל'ט און ממילא גייט מען ארויסנעמען די אלע אנדערע קרבנות. איינע פון די דריי עבירות וואס מ'האט דא אויסגערעכנט איז שמיעת קול, ער האט געשוואוירן ער ווייסט נישט קיין עדות'שאפט פאר זיין חבר, און ער האט געשוואוירן פאלש אויף דעם בשקר. די הייליגער ראפשיצער רב אין זרע קודש זאגט, מ'זאגט ביי די תפילה שמונה עשרה, השם, מ'זאגט ביי די תפילה ביי עשרת ימי תשובה, השם שמעה בקולי, זאגט ער, די ווארט קול איז דריי אותיות, קוף ו' למד. די קוף, די פיס פון די קוף גייט אראפ די lowest פון אלע אותיות, יא ס'גייט אראפ צוויי floors. די למד גייט ארויף די העכסטע פון אלע אותיות, אינצווישן איז דא די ו'. זאגט דער ראפשיצער רב, אפילו א מענטש זאל זיין די lowest מצב וואס קען נאר זיין, בתחתון שבתחתונים, אזוי ווי די קוף, זייער זייער נידריג, אויב שרייט שרייט ער גענוג הויעך בקול, מיינט נישט ס'דארף נישט זיין אין סטאלין וועט מען זאגן ס'מיינט literally בקול, אבער טאמער שרייט מען פון טיפן הארצן, די די ו' איז מרמז אויף די ו' טבעות, די four rings וואס זענען אויף די קנה פון די מענטש, ס'איז די כח הדיבור, די קול הקנה, איז אפילו א מענטש איז בתחתון שבתחתונים און ער שרייט צום אייבערשטן גייט עס ארויפקומען ביז אינגאנצן צו די ראש פון די למד, זאגט ער פארדעם איז די גימטריא פון קול one thirty six, סולם איז אויכעט one thirty six, דאס איז מרומז אין סולם אז ראש אז מוצב ארצה וראשו מגיע השמימה, דורך די קול ווען מען האט אזין א תפילה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ווי ווייט מען זאל נאר זיין, ווי נידריג מען זאל נאר זיין, ווי נדחק מקצה השמים מען זאל נאר זיין, משם יקבצך, און פארדעם זאל א מענטש נישט זאגן ווי קען איך דאווענען איך בין פול מיט עבירות, יעדער איינער לב יודע מרת נפשו, אבער דער אייבערשטער האט שוין צוגעזאגט אז טאמער וועט מען דאווענען ווי ס'דארף צו זיין, משם יקבצך וועל איך דיר צאמנעמען פון דארט. תנו רבנן, האב איך געלערנט אין א ברייתא, פסח בזמנו, א קרבן פסח די ריכטיגע צייט, דאס הייסט ערב יום טוב נאכמיטאג, ערב פסח, לשמו טאמער האט עס אנגעהאט לשם פסח כשר איז עס כשר, שלא לשמו טאמער עס איז געווען שלא לשמו, פסול איז עס פסול. ובשאר ימות השנה, טאמער האט ער געברענגט א קרבן פסח any אנדערע א גרינעם דינסטאג, פסול גייט עס זיין פסול, ער ברענגט עס לשם פסח איז עס פסול ווייל די תורה האט עטליכע מאל געזאגט ס'איז דא א special צייט ווען מ'דארף ברענגען די קרבן, ערב פסח נאכמיטאג, און טאמער האסט געברענגט any אנדערע צייט איז עס פסול. שלא לשמו, טאמער האסט עס געברענגט לשם א צווייטע קרבן, כשר גייט עס זיין כשר נישט אלס א קרבן פסח, ווייל ס'איז א גרינעם דינסטאג, נאר וואס דען אלס א שלמים אזוי ווי די גמרא גייט שוין יעצט מסביר זיין. דא האסטו א ראשי תיבות שלא כבעציאן ממהר וצו ו סימן, ס'איז די נעמען פון די אלע תנאים וואס גייען דא ברענגען די אלע זמנים די אלע נעמען פון אמוראים וואס מ'גייט דא צוברענגען. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז ווי קומט צו ברענגען א קרבן פסח, ווי זעט מען ס'זאל ברענגען א קרבן פסח any time אין אנדערע צייטן פון יאר, זאגט ער אז ס'איז געקומען א חזן צו א רב ער וויל ער וויל זיין ער וויל האבן די דזשאב פאר יום טוב פאר ראש השנה, פרעגט ער אים דו קענסט פירוש המילות? זאגט ער אוודאי. זאגט ער דעמאלטס וואס מיינט אז מ'זאגט דארטן באתי לחנן, איך באקום דארטן די תפילה וואס דער בעל תפילה זאגט דארטן באתי לחנן, כעני בפתח. פרעגט וואס מיינט דאס? זאגט ער זייער פשוט, א גאנץ יאר מוטשעט מען זיך סתם אזוי מיט פרנסה, אבער פסח איז עפעס א גאר א שווערע שווערע צייט, עני ביי פסח איז עפעס א דוגמא פון ארעמקייט, האסטו די קרבן פסח פון ראש השנה אריין אין פסח, שטימט אריין מיט די גמרא דא, האט אינזין געהאט די קרבן פסח אינמיטן די יאר, ס'איז מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען אז א פסח וואס מ'האט גע'שחט'ן אלע אנדערע טעג פון די יאר, טאמער מ'האט נישט אינזין געהאט די ריכטיגע נאמען, מ'האט אינזין געהאט פאר א צווייטע קרבן, איז עס כשר? מנא הני מילי, אמר אבוה דשמואל אמר קרא שטייט אין פסוק ואם מן הצאן קרבנו לזבח שלמים, גיי איך דרש'נען די פסוק דבר הבא מן הצאן, א זאך וואס קומט מן הצאן, דאס גייט זיין זיין קרבן, טאמער מ'וועט מקריב זיין א קרבן פסח וואס קומט נאר מן הצאן, צאן includes כבשים און עזים, יהא לזבח שלמים גייט עס זיין שלמים, יא, לזבח שלמים וועט עס זיין א שלמים. ווייל מוז זיין מ'רעדט וועגן א פסח שלא בזמנו, ווייל פסח בזמנו איז, טאמער מ'האט עס גע'שחט'ן סתם אזוי א קרבן פסח איז עס כשר. אויב איז געשאכטן לשם שלמים איז עס פסול, so ס'מוז זיין מ'רעדט דא וועגן א קרבן פסח שלא בזמנו וואס מ'האט געשאכטן שלא לשם פסח איז עס כשר אלץ א שלמים. פרעגט די גמרא, אימא זאג אז דווקא אויב איז געשאכטן לשם שלמים אין דעמאלס איז א כשר'ע שלמים, אבער מידי אחרינא האסט אינזין געהאט פאר any אנדערע קרבן פאר א עולה אדער א חטאת, לא וועט עס נישט זיין כשר, וויאזוי לערנט ארויס די ברייתא אז אויב האסט געשאכטן שלא לשמו איז עס כשר, ס'איז משמע אויב האסט אינזין געהאט פאר any קרבן וואס זאל נאר זיין וועט עס זיין כשר. אמר רבי אלעא, אמר רבי יוחנן ווייל ס'שטייט לזבח, די ווארט לזבח איז איבריג, לרבות כל זבח, אויב האסט גע'שחט'ן any אנדערע טעג פון יאר פאר any סארט קרבן וואס זאל נאר זיין, איז די קרבן כשר. פרעגט די גמרא, אימא זאג כל דשחיט ליהוי כמותה, אויב דו האסט אינזין געהאט לשם עולה, זאל עס זיין א עולה, ווער זאגט אז דו האסט גע'שחט'ן פאר א עולה and it jumps over און ס'ווערט א שלמים? פארוואס? וואסערע כח האט עס? גע'שחט'ן לשם עולה זאל עס בלייבן א עולה. זאגט די גמרא, אי הוה כתיב לשלמים וזבח, כדקאמרת, וואלט איך געזאגט אז די פסח קען ווערן א שלמים אדער anything else, לויט וואס די שוחט האט אינזין געהאט בשעת מעשה. השתא דכתיב לזבח שלמים איז משמע לכל דשחיט ליה, no matter וואס דו האסט אינזין געהאט, שלמים להוי גייט עס ווערן פאר אלס שלמים by default, ווייל מ'גייט דרש'ן די פסוק אזוי, ואם מן הצאן קרבנו, אויב ביסטו מקריב געווען א קרבן וואס קומט נאר מן הצאן, וואסערע קרבן איז דאס? א קרבן פסח שלא בזמנו, דעמאלס לזבח, פאר יעדע זבח וואס דו האסט נאר אינזין געהאט, שלמים לה' וועט עס זיין א שלמים. פרעגט די גמרא וואס עפעס? אימא לזבח כלל, אפשר די ווארט זבח, any סארט קרבן, any סארט קרבן איז כשר, שלמים איז א פרט, דווקא א שלמים. כלל לפרט, אין בכלל אלא מה שבפרט, ווייל די פרט איז מפרש די כלל וואס איז געשטאנען פארדעם דווקא אויף די אופן, שלמים אין, מידי אחרינא לא, טאמער האסט אים געהאט פאר anything else, עט עס עט עס נישט זיין כשר, אויב האסט געשאכטן לשם שלמים איז עס כשר, אבער אויב האסט עס געהאט פאר any אנדערע קרבן, עט עס נישט זיין כשר, ווייל די תורה איז משמע א פסח מיט די נעמסט ארויס די עיקר נאמען, נאר ווען גיי איך cancel ן די פסח און עס מאכן פאר שלמים, נאר ווען ס'איז געווען די שם שלמים. אויב האסט אינזין any אנדערע קרבן, קען זיין ס'בלייבט ווייטער די שם פסח און ממילא וועט עס זיין פסול אויב דו האסט עס גע'שחט'ן. זאגט די גמרא להשם הדר וכליל, ס'איז נישט קיין כלל לפרט נאר ס'איז א כלל לפרט וכלל. די להשם include ט עס נאכאמאל, ס'ווערט יעצט א כלל לפרט וכלל, קומט אויס גייסט דרש'ן כעין הפרט, נישט בכלל א רעגולער כלל לפרט נאר ס'זאל זיין א כלל לפרט וכלל, דארף עס זיין אזוי ווי די פרט, וואס איז א שלמים. מתקיף לה ר' יעקב מן הפקוד, הא לא דמי כללא בתרא לכללא קמיה, די ערשטע כלל איז נישט די זעלבע ווי די לעצטע כלל, די לזבח און להשם איז צוויי אנדערע ווערטער, כללא קמיה די ערשטע כלל מרבה זבחים ותו לא, זבח מיינט דווקא א זאך וואס הייסט א זבח, א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן, nothing else, איז משמע אויב דו גייסט שעכטן די קרבן פסח פאר א קרבן וואס איז נישט קיין זבח, לאמיר זאגן א קרבן העוף, וואס מען שעכט נישט די קרבן העוף, right? מען פליקט עס מיט די נעגל, נישט מיט א רעגולער מעסער, אפשר זאל עס נישט זיין כשר. יעצט כללא בתרא, די לעצטע כלל להשם איז מרבה כל דלהשם, אפילו עופות, אפילו לעופות, ואפילו למנחות, אפילו א קרבן מנחה אויך. היות די כללים האבן אנדערע categories, קען מען נישט לערנען א כלל לפרט וכלל. איז די גמרא ס'אבער דא א תנא וואס לערנט יא אויף אזא אופן, האי תנא דבי רבי ישמעאל בכללא ופרטא דריש כהאי גוונא לערנט יא אויף אזא אופן, אויב אזוי we're gonna leave it as א כלל לפרט וכלל. און די גמרא איז מסביר, כלל לפרט וכלל אי אתה דארט אלא כעין הפרט. קומט אויס אונזער שמועס דא, די פסח וואס מ'האט געשאכטן לשם א צווייטע קרבן, מה הפרט מפורש? די פרט די פסח מ'האט געשאכטן לשם שלמים שהיא שלא לשמו, ער האט געשאכטן שלא לשמו און מיט דעם, ווייל ס'איז געווען א קרבן פסח אפיציעל, ער האט געשאכטן פאר שלמים, און מיט דעם אלעם וכשר איז עס כשר, אף כל, אזוי אויך א פסח וואס מ'האט געשחט'ן לשם any אנדערע קרבן שהיא שלא לשמו וכשר, עט עס אויך זיין כשר. יעצט פון די דרשה לערן איך ארויס אז א פסח די rest פון די יאר האסט געשחט'ן פאר א צווייטע קרבן איז עס כשר, נישט נאר אויב מ'האט עס געשחט'ן פאר א שלמים, any קרבן וואס האסט געשחט'ן פאר עט עס זיין כשר. ומה הפרט מפורש די קרבן שלמים אויב האסט געשחט'ן א קרבן פסח לשם שלמים איז עס כשר, דבר הבא בנדר ובנדבה. א שלמים קען ברענגען סיי מיט א נדר סיי מיט א נדבה. אף כל, אזוי אויך זאל די קרבן פסח וואס מ'האט געשחט'ן לשם א צווייטע קרבן הבא בנדר ונדבה. עולה איז שלמים אין, אבער חטאת ואשם לא, ווייל א חטאת און א אשם טוט ברענגט מען נאר טאמער מ'האט געטון א עבירה, עס קומט נישט בנדר און נדבה. אויב אזוי זאל עס נישט נתרבה ווערן. אלא נאר וואס זאגט די גמרא אלא לזבח קומט נישט אן אלס א כלל לפרט וכלל, דער כלל, דער זבח איז נישט קיין כלל. נאר וואס דען, ריבוי איז א איבעריגע לשון און ממילא גיי איך עס נוצן. גיי איך נוצן מרבה צו זיין די אלע קרבנות. פרעגט די גמרא אימא לכל דשכין ליה ליהוי כוותיה, פיין, ביסט מרבה די קרבנות אז ס'איז טאקע כשר, אבער ווער זאגט ס'דארף זיין א שלמים, קען זיין אז געשאכטן א עולה זאל עס האבן א דין אזוי ווי א עולה, א חטאת זאל עס האבן דין אזוי ווי א חטאת, אמר רב אבין האט רב אבין געזאגט, ט עמוד א', דוחין קדשים הנאכלין אצל קדשים הנאכלין, ער שטופט די קדשים וואס מען האט געגעסן, וואס מען קען עסן לגבי קדשים וואס מען קען נישט עסן, ואין דוחין קדשים הנאכלין אצל קדשים שאינן נאכלין, so די קרבן פסח קען מען דאך עסן. so איך גיי עס נישט שטופן צו א צווייטע קרבן וואס מען קען נישט עסן, פארקערט איך גיי שטופן צו א שלמים וואס א שלמים קען מען אויך עסן, מה שאין כן די עולה איז considered א קרבן וואס מען קען נישט עסן ווייל די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח. פרעגט די גמרא אטו חטאת ואשם מי לא מיתאכלא, ס'דאך דא plenty אנדערע קרבנות וואס דער כהן עסט זיין חלק, ביי חטאת און אשם דער כהן עסט, אויב אזוי הייסט עס אויך edible קרבנות, אלא דוחין קדשים הנאכלין לכל אדם, אצל קדשים הנאכלין לכל אדם, די קרבן פסח קען יעדער איינער עסן, די זעלבע זאך מיט א שלמים קען יעדער איינער עסן, ואין דוחין קדשים הנאכלין לכל אדם, אצל קדשים שאין נאכלין לכל אדם, די פסח און די שלמים קען יעדער איינער עסן, די חטאת און אשם איז נאר פאר כהנים און אפילו ביי כהנים נאר זכרים, ממילא גיי איך שטופן די פסח צו די שלמים נישט אזוי ווי די אשם און חטאת. ר' יוסי בר' אבין אמר דוחין קדשים קלים אצל קדשים קלים, שלמים איז א קדשים קלים, ואין דוחין קדשים קלים גיי נישט שטופן די פסח אצל קדשי קדשים, פסח איז קדשים קלים און שלמים איז קדשים קלים, עולה חטאת אשם זענען אלע קדשי קדשים ממילא שטופ איך די פסח ס'זאל זיין אזוי ווי א שלמים, גיי עס נישט שטופן ס'זאל זיין אזוי ווי א עולה א חטאת און א אשם, at that point לאמיר אפשטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער נאך אפאר מינוט.